आपकी शादी होने वाली है। पाँच पाँच बच्चे होंगे। पाँच पाँच? पाँच पाँच। हाय, मैं हूँ आपकी सहेली रेनू। सुनते रहिए मिर्ची एफएम, मैं हूँ ना, 9 से 12 बजे तक। Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou se curu bibi tiko ena valenibula mai Lautoka e lewe tolu na gone, na luvena na yalewa Kalabati volekata na koro o Veiseisei mai Vuda. Era se tomana tiko na ovisa na veivaqaqai. E sa tauri vakavesu tiko e dua na yalewa ka vakabauti ni rau sa veivinakati tiko kei na tamadratou na gone. A leqa ena laba oqo e dua na marama yabaki 33 kei na luvena vula 7. E laurai ni mate e lewe levu na lewe ni vanua mai na vualiku ka tauvi ira na mate ni gacagaca baleta ni sega ni ra sotava na kena veiqaravi vakavuniwai. E sa biuta vata tiko e dua na ituvatuva na Ministry ni Bula me rawa ni tiko kina na mataqali veiqaravi mai na vualiku ena vuku ni mate ni gacagaca oqo. Na mataqali veiqaravi vaka oqo e tiko ga mai Suva kei Nadi. Era sa na sega tale ni qai leqataka na isau ni waiwai ni dini na lewe ni koro mai Rukua mai Beqa. Oqo ena kena sa vakayagataki ena koro na vuruvuru ni livaliva mai na matanisiga se na solar energy. E 70 na vale mai Rukua e sa vakayagataka na nodra livaliva mai na solar. E rau cakacaka vata ena vuku ni tuvatuva oqo na noda matanitu kei na matanitu o Japani. E laki dolava ena nona ituvatuva oqo na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama. Ki na qito. E rawa ni rua na tobu ena sotasota ni Pacific Nations Cup ena yabaki mai oqo. Ia e se sega ni dua na ka e vakadeitaki mai na soqosoqo ni rakavi ena noda vuravura. E sa taura rawa tiko na tabana ni qito ena nomuni valeniwalesi ni na tobu vata kei Viti o Samoa kei Toga. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. स्वर्ग से सुंदर, सपनों से प्यारा है अपना घर द्वार। जहाँ हो प्यार का बसेरा और रिश्तों की खुशबू, वो है आपका अपना घर संसार। Join me on Ghar Sansar, Monday to Friday, 9 a.m. till 12 p.m., only on Radio Fiji 2.